On ne devrait jamais oublier le parfum des fleurs. Il a comme un goût d'enfance. Moi qui craignais d'être effacé par ma mort, j'avais effacé une partie de ma vie. Quand elle n'était pas là, j'avais la musique. Et quand je n'avais pas la musique, elle était là. J'avais fini par apprécier la compagnie de cette douleur qui me rongeait. Elle était fidèle, elle ne m'abandonnait jamais. Son rire m'attira comme un papillon chercherait la lumière. Et pourtant, c'était tout le paradoxe qui m'agitait. Pour qu'elle puisse reprendre sa vie, il fallait que tout s'arrête. Nos regards s'étaient croisés, mon sort avait été scellé. Comment était-il possible d'être comblé et d'un bonheur incommensurable et d'un chagrin inconsolable ? Je ne voulais pas leur imposer la culpabilité de vivre. On ne doit pas culpabiliser de vivre, on doit savourer. Elle était ivre, ivre d'interrogations, de bouleversements, de culpabilité, de terreur, de regret. Lui était ivre de bonheur. Avant de mourir, on peut tout promettre. La lune, monts et merveilles, cela n'engage à rien. Que les autres vivent sans moi était mon souhait le plus cher. Je refusais qu'ils attendent mon départ pour poursuivre leur chemin. Ce n'en était pas moins douloureux pour autant. La mort permet tous les pardons. La mort aide à accepter ce contre quoi on se serait rebellé en temps ordinaire. Je pouvais rester des heures à l'admirer quand il s'acharnait sur son clavier, sur ses portées. Et quand il s'estimait un tant soit peu satisfait d'un regard, il m'invitait à m'installer au piano et à jouer du lui, pour nous. Quel mot pourrait être à la hauteur de l'intensité de notre histoire ? Je n'attendais rien, sinon que le temps passe. Lorsque je jouais, je ne voyais plus rien autour de moi. Il n'y avait ni public, ni scène, ni juge. Il n'y avait que le piano et la musique.